Setšhaba se lebile Isago ka matlho a mahibidu. Isago e e sireletsegileng ya batho ba Bafokeng le botlhe ba ba bitsang lefelo leno legae la bona. Tlase ga kaelo le tlhokomelo ya ga Kgosi Leruo Moletlegi, re simolola loeto le lo nang le mokgele o le mongwe fela o lo batlang go o fitlhelela, o o bontshiwang mo polaneng ya konokono go naya botlhe ba ba mo setšhabeng sa Royal Bafokeng isago e e itumedisang. Ka go gola ga matlofano le thulaganyo eno ya lefelo la metsesetoropo, re ka kgona go tlamela ka lefelo la metsesetoropo le tla nnang lefelo la marekisetso le ditshono tsa madirelo, mmogo le boswa jo bo humileng jwa botaki le setso sa Bafokeng. Lefelo la bodulo le gape le nang le marekisetso go naya bagwebi sebaka sa go godisa dikgwebo tsa bona, go thusa mongwe le mongwe go fitlhelela kalafi ya maemo a kwa godimo, le thuto ya boleng jo bo kwa godimo e tla nonotshang baeteledipele ba mo isagong, jaaka fa ba le mogare ga mpa ya lefelo le e leng motswedi wa platinum e ntsi mo lefatsheng lotlhe. Setšhaba sa Bafokeng se mo lefelong le le ntle thata gore se ka aga lefelo la madirelo le le santseng le tla nna lobaka lo lo leele le le nang le baraka ya madirelo e e tlamelang ka meepo mo lefelong, madirelo a go tlhama dilo le ditirelo tsa kananyo tse di sa amaneng fela le meepo, lefelo le le kopantseng gotlhe diruiwa le tsa temo, go na le lefelo le lengwe le le laolang thekiso ya dilo, go dirwa le go thotwa ga tsone ka dipalangwa. O na le pono eno mo mogopolong wa gago? Go botlhokwa thata gore e diragadiwe ka tsela e e tshwanetseng go tlhomamisa gore tikologo ya rona ya tlholego e nna e humile, le maatla a kgonang go tsosolosiwa go naya madirelo a mo lefelong leno maatla a motlakase. Re ka kgona go fitlhelela pono eno. Moo setlamo se se diragatsang se se emelang ba ga RBN ba tla ikarabelela go bona pono eno e diragadiwa ba etse tlhoko ditlhoko tsa ka bonako-nako le go dira gore go nne le mafelo a a atlegileng mo go tsa itsholelo teng mo teng ga RBN mo dingwageng di le 5 go ya go di le 10. Le amogetswe ko Royal Bafokeng Nation, boswa jo bo humileng jo bo kgonang go lepalepana le lefatshe.